A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc, aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Zong Guoqv caux Taiv Guoqv oc, aengx caux Meiv Guoqv mienh muoz-doic oc, dongh mbuo duqv maaih qangx muangx haiz mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex mingh yietc norm leiz-baaix mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo aengx maaih qangx nzuonx daaih gapv doic buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Yie haiz longx hnyouv haic duqv maaih qangx aengx caux jienv mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih orqc. Se weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, maiv nqemh yie zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv. Naaiv se Ziouv ganh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc, bun taux yie ganh yaac bun taux mbuo dauh dauh duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo hmuangv doic, jiu-baang doic se yiem longx nyei fai? Yaac haiz jangx taux mbuo mienh muoz-doic dongh yiem Janx-Zei Guoqv orqc, maiv gunv ndau wuov daaih hoqc Ging-Sou nyei horqc saeng fai dongh zuangx jiu-baang dongh duqv mingh taux mingh buatc meih mbuo. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mbuo zuangx jiu-baang doic maaih qangx ndau wuov tengx liuc leiz, yaac ndau wuov maaih buonc fu-sux Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yiem dongh yie mbuo mingh taux meih mbuo nyei jiu-baang nyei ziangh hoc orqc. Laengz zingh Ziouv se bun yie mbuo haih caux jienv fu-sux Tin-Hungh laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac doix maiv jiex meih mbuo ziangh hoc nangv mingh mv taux norm-norm jiu-baang, mingh mv taux ndau wuov norm-norm dorngx. Mv baac se gorngv Tin-Hungh koi jauv nqa'haav hingv, ndau wuov fongx deix Tin-Hungh koi jauv nor, mbuo yaac aengx haih maaih qangx duqv buangh doic. Yie ganh nor, yie za'gengh haiz laengz zingh Ziouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Zei Guoqv. Se naaiv deix i ziex hnyangx nor, mbuo buatc Tin-Hungh gengh koi jauv camv, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Jiex daaih hnamv taux 10 hnyangx jiex daaih, taux ziepc lengh hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, wuov deix i ziex hnyangx mbuo jiez gorn mingh Janx-Zei Guoqv wuov hnyangx, daauh hnyangx, i hnyangx wuov, za'gengh ndau wuov maiv duqv bungx nqoi ndongc ih jaax hnoi orqc. Mv baac se naaiv mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor ndau wuov ginv mbuo Iu-Mienh daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Liuz Tin-Hungh manc-manc koi jauv bun hungh jaa ih zanc se bungx fongx deix, maiv gunv maaih norm baav dorngx caax za'gengh zuqc ging-borqc kouv nyei siouc kouv, mv baac sienx gorngv se ndau wuov maiv lauh Tin-Hungh ganh oix korv-lienh oix bun mbuo duqv bungx nqoi. Yaac za'gengh haih jangx taux meih mbuo norm baav jiu-baang, norm baav laangz oix gomv jiu-baang biauv yaac hungh jaa maiv nqoi eix mv bun meih mbuo gomv. Mv baac se tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv orqc, bun meih mbuo maaih za'eix yaac maaih jauv cuotv yiem meih mbuo nyei laangz, bun Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem, yaac Tin-Hungh dongh ginv mbuo daaih paaiv mbuo zoux Ziouv nyei gong wuov dauh Ziouv Tin-Hungh se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Weic naaiv ih hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo borqv jienv gorngv taux Lomaa Sou orqc. Naaiv buonv Lomaa Sou maaih eix leiz longx haic. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv joux waac fai naaiv norm hoc-dauh se maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh orqc. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh maiv hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo Iu-Mienh dongh mbuo ndau wuov nzengc camv, mbuo se sipv mienv fai ndau wuov zaangc ganh nyungc. Mv baac laengz zingh Ziouv jiex daaih maiv lauh naaiv fai 20-30 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc lungh ndiev, mbuo Iu-Mienh manc-manc bieqc hnyouv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, cingx daaih bun mbuo maaih camv dauh ih zanc jiez gorn sienx kaux Ziouv Yesu, biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv orqc. Ih hnoi oix bun mbuo mangc yiem Lomaa Sou da'yietv zaang da'nyeic wuov yiemc orqc, jiez gorn mingh taux da'cietv yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi Lomaa Sou da'yietv zaang da'nyeic mingh taux da'cietv oc. Se gorngv mv maaih, mv benx hnyouv mbuo longc hnyouv koi mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Liuz nor tov Singx Lingh tengx mbuo manc-manc bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv, yaac longc ninh nyei zuangx douc waac mienh fiev jienv wuov Ging-Sou. Kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac bun cing ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx longc domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh longc ninh ceix en bun yie mbuo zoux gong-zoh, weic ninh nyei mengh dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Liemh meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh mi'aqv. Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc daaih benx ninh nyei ganh nyei mienh wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing, nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ginv yie mbuo daaih, ginv mbuo daaih hiuv duqv meih nyei njoux en. Liuz meih paaiv yie mbuo weic zunh meih nyei kuv fienx yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, bun hiuv duqv taux meih nyei njang-laangc, taux meih nyei hnamv, meih nyei en. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx bun yie mbuo bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh ganh tengx porv mengh oc, Ziouv aac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv dongh meih oix nyei, dongh meih oix bun yie mbuo hiuv liuz haih ei jienv zoux nyei oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou, Lomaa Sou da'yietv zaang da'nyeic jiez gorn mingh, mbuo buatc taux kuv fienx nyei jauv. Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ei naaiv yiemc Ging-Sou, Ging-Sou hnangv nor gorngv taux kuv fienx se haaix nyungc? Kuv fienx se gorngv taux haaix nor? Se gorngv mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou yiem naaiv yiemc ndau wuov Lomaa Sou nor mbuo buatc, kuv fienx se dongh zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz, liuz longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Gorngv taux zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz, se gorngv mbuo nzuonx gorn hnamv taux kuv fienx jiez gorn yiem haaix? Nyiemc zien kuv fienx se jiez gorn yiem E^nden Huingx, dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz, leih go Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, nyanc dongh Tin-Hungh hatc maiv bun nyanc wuov zungh biouv. Tin-Hungh dungv laengz liuz gorngv oix bun Ziouv Yesu cuotv seix yiem sieqv dorn weic hingh jiex Saadaan, bun Saadaan suei weic zuoqc zuangx ndau wuov mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv kuv fienx dongh Tin-Hungh laengz liuz, yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqox. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naang beiv yietc norm fangx zeiv gorngv taux Saadaan. Mv baac Yesu beiv dongh benx m'sieqv dorn nyei douh zong fun-faqv, dongh Tin-Hungh laengz liuz oix daaih mietc Saadaan, hingh nzengc Saadaan nyei qaqv fai mienv nyei hungh. Naaiv se kuv fienx dongh Tin-Hungh laengz liuz aqv. Dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc Tin-Hungh laengz liuz aqv. Naaiv norm kuv fienx, naaiv kuv fienx se oix bun Yesu cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh laengz liuz aqv. Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh doic jiex doic weic douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh Tin-Hungh laengz daaih yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc, yiem E^nden Huingx dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh laengz oix korv-lienh hnamv ninh mbuo, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. O, naaiv se kuv fienx. Naaiv se longx haic nyei kuv fienx, zeiz nyei aqv. Naaiv kuv fienx yaac fiev jienv Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kuv fienx oix zuqc fiev yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv maiv zeiz yiem Ging-Sou cuotv daaih, wuov nyungc mv zeiz kuv fienx. Se gorngv yiem meih ganh hnamv cuotv daaih mbuoqc mienh fai yiem baamh mienh ganh hnamv cuotv daaih nyei za'eix, wuov se jaav nyei fienx. Yiem baamh gen lungh ndiev mienh ganh hnamv cuotv daaih nyei za'eix, wuov se jaav, wuov se mv zeiz kuv fienx. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh camv haic hnamv ziex nyungc za'eix weic oix njoux ganh nyei maengc. Hnamv ziex nyungc za'eix, maaih ziex nyungc sienx yiem baamh mienh hnamv cuotv daaih weic njaaux mienh dorh mienh zoux kuv sic zoux kuv mienh, mv baac wuov deix hnamv cuotv nyei jauv se maiv zeiz kuv fienx, weic zuqc kuv fienx oix zuqc fiev jienv yiem Ging-Sou hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fiev jienv yiem Ging-Sou se kuv fienx. Cuotv liuz naaic se jaav nyei, mv zeiz kuv fienx. Weic naaiv mbuo nyei kuv fienx, mbuo sienx nyei se yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv meih doqc Ging-Sou, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac cingx daaih benx bun mbuo haih mengh baeqc taux zien kuv fienx. Oix zuqc fiev jienv yiem Ging-Sou nyei waac. Naaiv se zien kuv fienx. Weic naaiv se gorngv maiv zeiz fiev jienv yiem Ging-Sou nyei waac, fai yiem baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei za'eix. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh maaih cong-mengh longx haic, camv haic. Hnamv daaih nyei za'eix maaih ziex nyungc mbuo muangx liuz za'gengh buatc horpc nyei, longx nyei. Funx mingh funx daaih buatc haaix jangx zeiz nyei. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx la'kuqv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv. Naaiv kuv fienx yaac longc ninh nyei douc waac mienh fiev jienv yiem Ging-Sou hnangv. Naaiv se kuv fienx. Se gorngv haaix nyungc njaaux nyei waac maiv gunv ndongc haaix longx, njaaux mienh benx mienh longx mienh, njaaux mienh ndau wuov zoux kuv mienh, mv baac se gorngv maiv zeiz yiem Ging-Sou daaih, maiv zeiz duqv fiev cuotv yiem Ging-Sou daaih nor, wuov deix jauv se maiv zeiz kuv fienx. Wuov nyungc fienx se benx jaav nyei fienx. Weic naaiv, kuv fienx se benx dongh Tin-Hungh laengz daaih nyei waac. Kuv fienx se dongh fiev jienv yiem Ging-Sou. Liuz da'faam, kuv fienx se dongh haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Kuv fienx se gorngv taux ninh nyei Dorn, fai Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx se oix zuqc gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv haaix nyungc njaaux, haaix nyungc fienx dongh maiv nuqv taux Yesu Giduc, bun cing wuov se jaav nyei fienx, wuov se maiv zeiz kuv fienx, dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, dongh haih njoux mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kuv fienx oix zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic naaiv se gorngv mbuo muangx mienh zunh nyei kuv fienx, se gorngv maiv duqv nuqv jienv gorngv taux Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, bun cing wuov dauh zunh nyei waac, wuov nyungc waac, wuov nyungc fienx se maiv zeiz kuv fienx, mv baac benx ceng-hlo nyei fienx. Weic naaiv maiv gunv zunh doz nyei waac, maiv gunv haaix nyungc waac, fai dongh mbuo muangx zunh doz nyei waac, oix zuqc nuqv taux Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu Giduc benx Tin-Hungh nyei Dorn, siouc kouv weic njoux lungh ndiev mienh hnangv haaix. Ziouv Yesu hnangv haaix nor bieqc taux naaiv baamh gen daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, gorngv taux ninh nyei Dorn, dongh Yesu Giduc, dongh cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv dauh Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dorh mienh, maaih loz-hnoi lungh ndiev mienh, maaih ziex yiemc mienh maiv laengz nyiemc Yesu cuotv seix benx baamh mienh, fai maiv zipv Yesu zoux baamh mienh. Weic naaiv, Baulo sai-diex ninh fiev naaiv, longc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux kuv fienx, gorngv mengh taux kuv fienx. Yesu se cuotv seix benx baamh mienh, yiem Ndaawitv nyei zeiv-fun cuotv seix daaih, Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh laengz gorngv kuv fienx Tin-Hungh nyei Dorn oix cuotv seix yiem Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx yaac gorngv taux Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx gorngv taux Tin-Hungh nyei Dorn, Singx Lingh yietc zoux zorng-zengx bun cing Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, bun cing Yesu se bieqc naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz dongh naaiv kuv fienx naaiv haih bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Dongh naaiv nyungc kuv fienx aqv, dongh haih tengx meih, haih njoux meih, haih njoux yie leih ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, leih ndutv zuiz nyei qaqv, zuiz nyei apv eix, dongh Aa^ndam Ewaa zuqc hoic daaih maiv haih leih ndutv nyei zuiz. Weic naaiv, naaiv kuv fienx se bun meih caux yie haih bieqc hnyouv, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc weic zuqc Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu bieqc naaiv baamh gen weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc Yesu Giduc ceix en bun mbuo, hnangv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux. Weic naaiv se kuv fienx bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zipv nyei fienx benx zien kuv fienx nyei fai? Se gorngv mbuo oix beiv hnangv mbuo beiv taux butv baengc mienh, ninh butv norm baengc liuz maiv hiuv duqv maaih za'eix haih zorc duqv nyei fai mv duqv, zuov jienv daic hnangv. Mv baac maaih hnoi nor, maaih fienx daaih taux gorngv maaih dauh ndie-sai, o, ninh maaih banh zeic longx haic. Ninh haih zorc duqv meih butv nyei baengc. Ninh haih tengx meih zorc naaiv norm baengc duqv nyei. O, weic mbuo nor, naaic se haaix nor? O, naaic se kuv fienx aqv, weic yie, weic meih, fai weic baengc mienh. Se gorngv hiuv duqv maaih ndie-sai haih zorc duqv mbuo nyei baengc, naaic se benx kuv fienx bun taux wuov laanh mienh. O, naaiv se kuv fienx weic zorc sin zaangc nyei baengc. Mv baac naaiv nyungc kuv fienx maiv haih zorc lingh wuonh nyei baengc. Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen, cuotv seix benx baamh mienh, dongh Tin-Hungh laengz daaih oix bun lungh ndiev mienh sienx kaux ninh weic duqv njoux. Tin-Hungh longc Yesu ceix en bun lungh ndiev mienh, weic longc Ziouv Yesu zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc. Naaiv se kuv fienx. Lingh wuonh nyei baengc oix zuqc longc Yesu nyei nziaamv zorc. Oix zuqc longc Yesu nyei ndau wuov ziangh maengc, longc Yesu nyei mbuox haih zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc. Mbuo lungh ndiev mienh, Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Yiem Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz liuz, Tin-Hungh laengz gorngv oix bun Yesu daaih zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv cingx daaih paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux mbuo. Weic naaiv Baulo sai-diex fiev naaiv zeiv fienx zipv liuz nyei mienh yiem Lomaa Zingh, dongh ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh longc ninh ceix en bun yie mbuo zoux gong-zoh, weic ninh nyei mengh dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dorh mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Liemh meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh mi'aqv. O hnamv nyei mienh, naaiv se kuv fienx. Tin-Hungh heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh. Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh longc Yesu ceix en bun mbuo. Tin-Hungh longc Yesu dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. O naaiv se kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh longc Yesu dorh meih caux yie, bun mbuo sienx yaac muangx ninh nyei waac. Naaiv se biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou gorngv yiem da'cietv yiemc, Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh. Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, zuangx jiu-baang yiem Lomaa wuov norm jiu-baang, se dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang nyei mienh muoz se Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Maiv daan Lomaa Zingh nyei jiu-baang, mv baac dongh dauh dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, wuov deix mienh se dongh benx Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Weic naaiv bun cing meih caux yie, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv meih yiem haaix norm guoqv, meih se benx dongh Tin-Hungh hnamv wuov laanh mienh, dongh Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh laengz oix njoux, laengz oix bun Yesu njiec daaih ceix en bun meih caux yie. Weic naaiv meih se dongh Tin-Hungh hnamv, yie se dongh Tin-Hungh hnamv, yaac Tin-Hungh heuc daaih benx ninh nyei mienh. Tin-Hungh heuc daaih benx ninh ganh nyei mienh wuov deix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ganh heuc meih, Tin-Hungh ganh heuc yie benx ninh nyei mienh, benx ninh ganh nyei mienh. Mv zeiz mbuo zoux nyei jauv, mv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac cuotv yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh laengz liuz, Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen, longc Yesu ceix en bun mbuo, dorh mbuo nzuonx mingh sienx kaux ninh, bun mbuo, heuc mbuo nzuonx mingh benx ninh nyei mienh, heuc mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, ceix en, ceix baengh orn bun mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv se Tin-Hungh nyei en camv haic bun taux meih caux yie. Weic naaiv Tin-Hungh nyei kuv fienx se dongh naaiv, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Loz-hnoi Ziouv laengz daaih nyei waac oix njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh yaac zoux ziangx longc Yesu ceix en bun mbuo, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo se dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc daaih benx ninh nyei mienh. Benx ninh nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Benx cing-nzengc nyei mienh. Loz-hnoi mbuo se la'hlopv nyei mienh. Loz-hnoi mbuo maaih zuiz. Mbuo weic Aa^ndam mbuo maaih zuiz yiem Aa^ndam daaih, benx zuiz-mienh maiv haih cing-nzengc. Weic naaiv Yesu cingx daaih njiec naaiv baamh gen liuz ceix fuqv mbuo, heuc mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih bangc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo benx ninh nyei mienh, se cing-nzengc nyei mienh, caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv ndaangc Aa^ndam zoux zuiz nyei ziangh hoc, Aa^ndam caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac weic zuiz bun Aa^ndam maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, liuz bun baamh gen lungh ndiev mienh cingx daaih leih go Tin-Hungh, maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se maiv cing-nzengc. Weic naaiv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh laengz daaih yiem fiev jienv Ging-Sou bun meih caux yie sienx kaux Yesu liuz, mbuo haih nzuonx daaih caux Ziouv aengx horpc hnyouv yietc nzunc, bun cing maiv maaih zuiz, bun cing duqv caux Tin-Hungh a'hneiv benx ninh nyei cing-nzengc mienh. Naaiv se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh heuc meih, Tin-Hungh heuc yie, heuc mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, bun mbuo zipv Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz liuz naaiv yiemc Ging-Sou, muangx haiz naaiv deix taaih nyei waac, se gorngv meih benx yietc dauh dongh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu, maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ih hnoi yie oix mbuox meih gorngv Tin-Hungh heuc meih. Meih haiz Tin-Hungh heuc meih nyei fai? Fai meih nyei hnyouv ngaengc? Maiv gunv Tin-Hungh heuc meih maiv goiv, maiv oix muangx, se yiem meih. Mv baac yie oix mbuox meih gorngv, mbuo ginv nyei, mbuo oix zuqc zipv. Tin-Hungh ginv meih caux yie, Tin-Hungh heuc meih caux yie, bun mbuo zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se baeqc baeqc nyei en. Meih maiv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo mv zuqc cuotv qaqv haaix nyungc. Mv baac kungx nyiemc ganh, nyiemc ganh koi hnyouv zipv Ziouv Yesu hnangv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic meih oc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh korv-lienh meih caux yie. Tov meih koi meih nyei hnyouv muangx haiz Tin-Hungh heuc meih, weic oix bun meih hiuv duqv ninh. Tin-Hungh heuc meih, oix bun meih sienx kaux ninh, benx ninh ganh nyei mienh. Tin-Hungh oix njoux meih, oix tengx meih, yaac oix korv-lienh meih. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, naaiv se Ziouv nyei en, naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, se weic oix njoux meih, se weic oix njoux lungh ndiev mienh dauh dauh. Weic naaiv mv dungx zuov, mv dungx ngaih, dungx koi hnyouv sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hiuv duqv yie mbuo baamh mienh maiv haih njoux ganh. Ziouv laengz daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen baeqc baeqc ceix en bun yie mbuo. Ziouv nyei kuv fienx se bun yie mbuo hiuv duqv meih Ziouv Yesu, bun yie mbuo haih sienx kaux meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov meih korv-lienh koi hnyouv yie mbuo Iu-Mienh dongh muangx haiz dienx taaih nyei waac, mv dungx bun ninh mbuo hnyouv ngaengc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv heuc ninh mbuo, Ziouv hnamv ninh mbuo, Ziouv oix ninh mbuo sienx kaux ninh. Ziouv oix dauh dauh mbuo Iu-Mienh benx ninh nyei mienh, maaih ninh nyei baengh orn, duqv zipv Ziouv nyei baengh orn yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yiem Ziouv Yesu daaih. Laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx buangh doic yiem deix norm leiz-baaix hmz aengx borqv jienv naaiv Lomaa Sou oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv, mv baac mbuo haih fungx fienx jiu tong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Naaiv se gorngv mbuo muangx maiv hingh lungh ndorm aengx lungh muonz aengx maaih nzunc, mbuo aengx koi muangx lungh muonz yaac duqv nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh njiec daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv faaux Tin-Hungh nzangc diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc wuov dauh Ziouv, mingh zorqv maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengv goiv hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu ziouc duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.